Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. Eerie lights or strange light in Fukushima, Japan and Fort Worth, Texas, USA. This is a sort of a supplemental video to video number 731. So just watch these videos before you watch video number 731.In Japanese. これがあの福島の地震の際にですね、4月7日にね、2011年に現れた海溝です。で、これがですね、続くこのビデオは、そのちょうど1ヶ月後に、テキサス、アメリカのテキサスのフォートバースで、に現れた海溝なんですね。で、まあ、エイリアンからの攻撃だというふうに、まあ、保護者の間では言われています。しかし、そうであるとは断言できませんが、確かに怪しげな光であることは事実ですね。そこでこの福島の光とフォートワースの光を比較してみます。するとね、大変よく似てることが分かるんですね。まあ、皆さん、ご自身で判断してください。もう一度福島の光を お見せいたします。で、下がフォートワースの、まあ、海溝ですね。まあ、フォートバースはこれ30分以上にわたってこの海溝現象が続いたんですけども、まあ、比較してみてください。もう一度繰り返します。そのなんて言いますかね、光の玉で、まあ、福島の方も変電所 の事故であるというふうに説明してますし、フォートバースの方も変電所の事故であるというふうに、説明してされています。で、この両者を比べてみますね。上が、2011年5月のフォートワースで、下が、その1ヶ月前の2011年の4月の開港です。その形というのがですね、両方とも変電所の事故であるということですから、そうであれば似てて当然なんですけどもね、そうでないというのはそうじゃないんですよ。で、まあ、これちょっと明るくしてます。ここに上にね、ちょんと UFO が映ってるんです。分かりますか、フォートワースの方には。で、これを拡大してみますね。拡大 してみると、また奇妙なことが分かるんですね。これが拡大した かなり鮮明な画像で、ここまでが解像度があったんですね。で、まあ、これ拡大してますと、この形に見覚えがあるんですね。実はチャールズ・ホールツ、まあ、昔、以前ね、エリア51で働いてた方なんですけども、博士号を持つ方なんですけども、この方がですね、最近になって暴露記事を、まあ、暴露本を出すわけですね。で、その中の記事 のそれを紹介した、これが文章なんですけど、その中にこのいわゆるその彼が目撃したエリア51でワイトホール、トール・ワイトと一緒にですね、仕事しているときに目撃したいわゆるスカウトシップと言われている UFO なんです。で、このスカウトシップとですね、先ほどお見せしましたフォートワースの形を並べてみますので、皆さんご自身で判断してください。ぼんやりとしてますけども、なんとなく形が似てると言いますかね、よく見ると下の方に窓らしいものも見えるような感じがします。右の方がチャールズ・ホールさんの証言による図なんですね。ということで、次のビデオをどうかご覧ください。Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. In Japanese, まあ、このニューハンプシャー州のどこかに描かれたこの絵がですね、まあ、その横にこのディスク状の、ディスク用のその、円形のね、この暗号のようなものが描かれていたわけですね。で、これをまあスキーコードで読みましたら、単語が浮かんできたということなんですね。まあ、それ、まあ、これいたずらなのか本物なのか、それは私には分かりませんが、まあ、一応ここで翻訳してみて、この、特にこの顔がですね、私がフェルムクパンで発見したその顔にそっくりなもんですから、それで気になりましたので、もう一度ここで翻訳しながら皆さんと一緒に考えてみたいと思います。But in 2001, suddenly the media paid some interest, because then something appeared that was almost impossible to overlook. Right behind me is Britain's largest radio telescope, the Chilbolton Observatory. And here it was that the greatest sensation in the crop circle history was to appear in the fields right in front of the telescope. On the morning of 14th of August 2001, a formation was discovered which was different from any other previously seen. From the ground, it looked like a tangled mess,
wisps of crop spread around in no system. However, in the evening with growing shadows, a picture appeared, unmistakably that of a face. That picture represented a whole new technique, a screen technique, the same that's used for printing a picture on paper. 3 days later, the face was joined by something that looked like a data strip. Rows of counters made out of standing and flattened crop. But soon, an astonishing similarity is discovered. In 1974, the astronomer Carl Sagan composed a message that NASA sent into space from the Arecibo telescope in Puerto Rico. Binary figures, which constituted a graphic code, presenting key factors about humans and the planet we live on. 27 years later, an identical pattern appears in a crop field right in front of a similar radio telescope. However, on closer inspection, it seemed to show that the code contained some fundamental differences. Sagan's message explained our calculation system, the dominant chemical substances within the elements that create life on Earth, about our DNA code, humans' height and quantity, and that we live on the third planet in our solar system, and lastly, a sketch of our radio telescope. The message received described the same calculation system, but that silicon is most dominant in life forms in contrast to carbon. The drawing also clearly shows a humanoid figure with large head in relation to its body. It's also explained that they have an extra string in their DNA, are approximately 4 feet tall, inhabit the third, fourth, and fifth planets in their solar system, and have a population of around 21.3 billion. Underneath, the telescope has been replaced by something more complex. 1 year earlier, a strange crop circle had appeared in the same place. Is this the same illustration as in the sender's code? Is this the correspondent's radio telescope? If this is not an extremely clever and well-calculated joke conducted by humans, is it a serious response from an alien civilization? The Teal-Balton crop formations really give new life to the speculations of who is behind this. Is it aliens? Where do they come from? And what is their purpose of this type of communication? The following year, very nearly on the same day, a new picture appears that gives new force to the alien theory, this time in Crabwood, near the town of Winchester in Hampshire. Once again, we see a face, but this time there is an unmistakable resemblance to something extraterrestrial. The picture also contains a print, somewhat similar to that of a CD, with something that appears to be a coded message. This formation also has a new type of design, this time with horizontal line patterns of variable thickness, similar to that of a TV picture. The message on the disc is similar to a spiral band built up of many boxes. But data expert Paul Vige manages to decipher the message. And I had to enlarge the disc quite substantially on the computer and run some image analysis over it to make it clear so that I could see what was a standing tuft and what was flattened. And while I was doing this, I noticed that every so often there was almost a mistake in the diagram. It was like there was a tuft, where the little square tuft. It had done sort of half size. I thought, well, that's a bit odd, and it seemed fairly regular. I was going round, and I sort of counted up, and it was sort of literally every sort of 8 bytes or whatever. And I thought, oh, 8 bytes, and you know, from computer side, is obviously some sort of binary code. So then I did the straightforward thing, and I just converted it into ASCII, which is the standard sort of computer language that you encode the alphabet in. And of course I then started to get words forming out, and I thought, getting somewhere here. So I then did the whole thing for the whole lot, and got this message. The message is in English and reads as follows. Beware with the bearers of the false presents and broken promises. Much pain, but it's still time. And this is very important, you will see why. Believe there is still good out there. I think it's the most important phrase in the message.
We oppose deceive, and the conduit is closing. That's what this message says.ということなんですけども、be aware with the bearers と、気をつけろと、あれ気をつけという意味ですね。Broken promises、破られた約束に気をつけと、痛みは伴うだろうと、多くの痛みがあるがまず時間はあると、なんか恐ろしい内容ですね。Still time 時間があると、しかしまだ善がそこにあることを、信じろと。命令文だと思いますね。で、我々はっていうことは、まあ、エイリアンが、まあ、これ、エイリアンが書いたとするならばですね、偽り、あれ、騙し、欺きに抗議すると、パイプ、コンダクト、いわゆるつながりですね、パイプはクロージングだと。で、このニューハンプシャーで見つかったミステリーサークルなんですけども、実はですね、それと同じ、まあ、よく似たものをですね、以前にフェルヌクパンで私見つけたんですね。で、その時は、なんて言いますか、大変なもんだなと思ったんですけども、その後、そのフェルヌクパンの螺旋がですね、2000年に入ってから近くの農夫によって書かれたものだということが、言うことになったんですね。というのは、その Google Earth というのは過去に戻ってみることができるんですものですから、それがそれ以前にはなかったことは分かったわけです。で、私はその時のビデオを、まあ、一応削除して、公表はしませんでした。削除というか、公表はしませんでした。作っただけですね。で、これがフェルヌクパンの、まあ、いろんな絵が描かれてるんですけども、その中の一つがこの絵なんですね。先ほどはそのミステリーサークスに描かれた絵と似てると、周りにね、細い線で あって、それに囲まれてることに注意してくださいね。いわゆる謎の線に囲まれてるということなんです。で、これが自然によってできたものなのか、あるいは意図的に誰かによって抱えたものなのかということは、まあ、それは皆さんの判断にお任せしますが、まあ、その時はこの絵をね、まあ、その螺旋模様が、まあ、怪しげだということになってきましたので、まあ、この絵もそういうもんだろうなということで取り下げたんですけども、今回、まあ、先のビデオをご覧いただいたようにですね、非常にこの模様がですね、意味があるものだということが分かってからは、からと言いますかね、もう一度これを考えてみたらいいんじゃないかと。これはその螺旋模様なんですね。このフェルヌクパンにはこうした螺旋模様がもう無数に描かれているわけですね。で、これは保水のための、まあ、なんて言いますか、水をね、蓄えていくための、溝だっていうんですけど、まあ、そうかな、その時はそうかなと、まあ、だって確信を検証できませんからね。しかし、まあ、そういうことで私の方が引き下がったわけであります。で、まあ、続くビデオはですね、以前、一番最初に作ったものも含めて、皆さんに紹介いたします。なお、ASCII コードっていうのは何かということなんですけども、まあ、8ビットですね、0から64ですけど、まあ、63倍にすれば7桁なんですね。で、7桁で、まあ、文字を表すというのが ASCII コードの基本なんです。例えば C はこういう11、2進数で表すんですよ。そして A は1と。で、それをずっと、まあ、螺旋模様風に書いてみますと、まあ、このようになるわけですね。7等分ずつしておきながら、まあ、先の科学者の話ではね、そしてそれがですね、ASCII コードによって文字が書かれているとは分かった。これで先ほどの螺旋模様の文字が解読できたということになっているんですね。で、先ほどのその警告文らしい、文章が浮かび上がってきたということです。まあ、だからといってですね、福島の地震と、それからいわゆるフォートワースのね、今回のこの事件と、このハンプシャーですね、ニューハンプシャーは間違いです、ハンプシャー州のですね、このクロップサークルの暗号とですね、結びつけるということは、まあ、危険であるし、早計であるとは思っていますけども、私はどうしてもこれが気になるんですね。この、なんて言いますか、警告がですね、ただ単なるいたずら書きとは、ある人間によるね、大変高度ないたずらとはとても思えないんですよね、いろんな角度から調べても。ですから、この時に、まあ、これと結びつけることはできませんけども、この時にエイリアン側の方は、人間に何らかの形で警告をしている、あるいはしてきたのかもしれませんね。そうしたことが積み重なって、まあ、あちこちで、まあ、エイリアンのね、まあ、なんていうのかな、反撃というのはおかしいですけどもね、何かしらこう意図的な事件が引き起こされている可能性もないとは言えないという意味で、先ほどのビデオを皆さんに紹介いたしました。
これはまあ私もそう思いますね。あの手遅れになる前に人間がですね、自らのそのなんて言いますか、愚かさ、いわゆる欲望をコントロールできないという愚かさに気がつくべき時に私は来ていると思います。それはどういうことかというと、このままいけばですね、まさにプロメテウスの日ですけども、人間自身をコントロールできなくなってしまう。その結果、まあ、どういう結果になるかも皆さんご想像の通りだと思います。続くビデオはですね、フォートワースの、いわゆるエイリアンによる攻撃事件と、もうほぼ言っていいんじゃないかと思うビデオです。Thank you very much for watching. See you next time. Bye. Hello. This is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. According to some website overseas, it is said that aliens attacked one of the most important military bases in U.S. Fort Worth.On May 11th, 2011. And here in this video, I re-examine the footage since I got a very clear footage on that night in Japanese. まあ、いくつかのですね、海外のウェブサイトによると、2011年の5月11日にですね、アメリカでも最重要の軍事基地であるフォートワースがですね、エイリアンによって攻撃されたと、まあ、そういう報告があるわけですね。でそれは本当なのか嘘なのか未だ分かりませんけども、今皆さんが見てくださっているのがその、まあ、証拠写真というか証拠動画なんですね。ですから、まあ、これを見て皆さんがどのように判断なさるかは私には分かりませんが、確かにこの異様な光景であることは事実ですね。で手前右の方に今見えているのはあの ビルですね。空港に近いところともあるでしょうか、家のビルのこの隅ですね、ライティングしてあるわけですね。衝突防止用のためじゃないかと思うんです。で、まあ、ここのパッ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 と光るんですけども、煙が全然ないんですよね。それと音がないということが報告されていました。全く音がしなかったということですよね。それで使われた兵器はいわゆる、まあ、なんていうんですか、エネルギー爆弾だという感じですね。そして破壊してこの飛び散っていく様子もないんですね。これがまあ、私たちが知っている通常の戦争とは違う。そして空にですね、こういうふうにこの UFO らしきものが後で拡大していますけども、現れたり消えたりしてるんですよね。でこの画像はフェイクなのかいたずらなのか偽物なのかね、いたずらなのかということなんですけども、判断に苦しんでいます。まあ、海外ウェブサイトのね、書き込み欄見ますと、まあ、いろんなことが書いてありますね。はい、まあ、それはまあ、 あまり参考にならないんですけど、アメリカ政府はこの直後にですね、これは稲妻によって変圧器がですね、トランスフォーマーがね、故障したためだと、そのためにまあ、ということを、そのためにこうした発光現象が起きたんだということを説明しているみたいですけども、ご存知のようにご覧になっているようにこう空にこの稲妻が走ったというか、雷が落ちているという気配が全くないんですよね。ですからその説明は嘘だということはその海外のウェブサイトもしてきています。そしてこれから精査していますけど、この光がですね、後で付け加われたものでないということはですね、この光ることによって周りの周辺のね、それまで暗闇に包まれていた建物なんかが見えるということなんですよね。そして遠くのビルか家か分かりませんけども、そこに反射光が映っているということなんですよね。ということはこの光はやはりここにあったということなんです。で最後の部分だけこう10倍速にしてみますけども、よくご覧くださいね。こうして光が光りますね。それで CG で作った光かなと思うんですけど、右の方にちょっとしたビルが見えますね、家が。あれが反射光で光っているの分かりましたか？もう一回光ると思いますけども、ここで光りますね。そうすると周りのその光だけがこう現れるんじゃなくて、
光の周辺がね、明るくなって、そして周りの建物というかが見えるということですね。ということは、これは光だけを後でくっつけたというのでもないんですよね。やはりここに、強い光源体があった、それが瞬間に、光ったということは事実と考えていいと思います。となると、この光は何かということなんですよね。海外のウェブサイトが UFO ウォッチャーとかね、 UFO ディスコロジャーとかいろんなのたくさんありますけども、その中でも信頼できるものをいくつか選んで、この後紹介しますけど、昨日紹介しましたけども、それをそのビデオは後でくっつけておきますけども、つなげておきますけども、これあとは皆さんの判断ということになるわけですけど、音は全くしなかったということですね。で、ここで一つ大きな疑問が出てくるんですよね。どういう疑問かというと、これが今光がですね、こう光りますね。そしてこの周りを見ていただきたいんですね、光の周りを。で、こう今大きい、で、ここに反射光が映ってますね。わかりますか？右の丸の中に。光が真ん中で光りますと、その右の方に反射光が映るということは、やはりここまではね、CG 作るにしてもやりませんからね。やはりこの本当に光はあったということになるわけですね。その向こうにですね、湖が見えるんですよね、これ。で、確かにこの湖が見えて、こっちにハイウェイらしい道路が走ってるのが分かるわけです。で、これ実際にどうなのかということで、フォートワースの周辺を見てますと、やっぱり湖があることはあるんですよね。そうしますと、手前の下の方からこうカメラが写真、ビデオを撮ったということになるわけですね。で、こうタイムトンネルで2007年からずっとこのフォートワースの様子を見てますね。攻撃され、破壊されてるなら大きな変化があった、あるはずですけども、2009年、その次なんですね、2000、これは11年ですから、その直後ということになるわけです。あとでこの9年と11年をもう一度比較してみますけども、大きな変化は全くないですね。で、2009年から2011年、これは2009年ですね。それで2009、11年と交互にやっています。何か皆さん変化を感じられますか？全くないですね。それで、この中にですね、あるウェブサイトに書いてあるのは、2010年の12月21日付ということでね、タイムウェルが発見されて、で、世界の首脳が集まったと。で、その後、ダラスのフォートワースが30分間にわたり攻撃されたというのが書いてあるわけですね。で、その時に、ビマーナという名前が出てくるんですけど、これビマーナなんですね。インドに現れた UFO なんですよね。そうするとおかしいんですよね。アメリカにはトール・ホワイトという協力者がいるわけですよね。それはホン・ポール・ヘア、カナダの前国防大臣が暴露証言してますよね、議会で。その時の、証言をもう一度皆さんに聞いていただきますが、こういうことです。Hello, former Prime Minister of Defence Force of Canada, Mr. Hon Paul Heller, stated at the Congress that UFOs are as real as airplanes flying over the head. This is a very shocking news, and also he said at least two of them are probably working with US government. I believe other species that I learned about were long ago called tall white. This is a story about it. Thank you. To speak to a symposium at the University of Toronto, and I said, UFOs are as real as the airplanes flying overhead. On Earth at this present time, and at least two of them probably working with the United States government. The other species that I learned about not too long ago was called the tall whites.
to become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the golden rule. まあ、これがトールワイってイメージですけども、映画プロメテウスからあのイメージですね。で、身の方がレプタリアンと。で、今までの私の分類によりますと、左の方がスカウトシップなんですよね。これは、ね、エリア51で働いてた科学者が暴露した形なんですよね。で、身の方がビマーナというインドで現れた、で、これはレプタリアンの乗り物クラフトですね。で、ここに今 UFO が映ってますので、これを拡大してみます。こういう形をしてるんですね。これはまさに何て言いますか、クレアモントで現れた UFO の形とそっくりなんですよね。いわゆるスカウトシップなんですね。トールワイト側が持ってる、乗っている UFO なんです。となると、この UFO が攻撃したということはありえないわけですよね。トールワイトはアメリカ政府と一緒に働いているわけですから。となると、この UFO は何かということになるんです。で、私の印象では、民主というか今の考えではですよ、このスカウトシップはむしろ逆にね、レプタリアン側のその攻撃と人間の戦争をね、間に入ってきて、それをその阻止しようとしてたのじゃないのかなと思うんです。で、もう一つの謎はですね、ここなんですね、この下の方にか、ここにプーチン大統領、首相がですね、その攻撃から1週間以内にですね、アメリカでそのアメリカの基地がエイリアンに攻撃されたようだというようなことを発表しているわけです。で、プーチンはどこでその情報を手に入れたかということなんですよね。というようなことをもう一度考えながら、このビデオを皆さんに、昨日のビデオよりもね、はるかに精細というか、クリアな画面ですから、皆さんにもしっかり見ていただけると思います。で、昨日のビデオの中でね、YouTube から削除されているということでしたけども、それは私の探し方が足りなかったんであって、それは私の間違いです。どうも失礼しました。ということで、このビデオをご覧になってください。では、失礼いたします。See you again next time. Bye.
Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamatsuri, Japan. Ransuke-san has let me know a very shocking news that aliens attack Fort Worth Armory, Texas, USA on May the 14th, 2011. In Japanese, Ransuke-san という方からですね、2011年の5月14日にエイリアンがですね、フォートバース、アメリカのテキサスのフォートバースにある、まあ、兵器工場を攻撃したというニュースがもたらされました。です。このその時の動画が手に入りましたので、皆さんにお伝えいたします。ここに書いてあるようにですね、アメリカ政府はですね、あのアフガニスタンで、まあ、ビマーナ級といいますか、ビマーナタイプの UFO を捕獲するわけですね。あの捕獲というか、手に入れるわけですね。でそれに対して、エイリアン側が持ち出しを、まあ、禁止すると警告したわけですけども、それに逆らって、まあ、アメリカ軍はですね、そのビマーナ級の、ビマーナ級の UFO をですね、アメリカのフォートワースへ持ち帰って、そして研究を続けていたと。それに対して、まあ、アメリカ軍側がですね、まあ、多分返還に応じなかったんでしょう。エイリアン攻撃を仕掛けたというのがその内容ですね。でその攻撃は30分以上も続いて全く音もしなかったと。でまた上空にはセブラル5、6機のね、UFO が滞在しているのが分かると。さらにこの攻撃によって500人以上の軍関係者及び研究者が死亡していると。それに対して、まあ、アメリカ政府側はですね、稲妻により変圧器が故障した事故であるというふうにすかさず発表したと。そのようなことをですね、いくつかのサイトが報告しています。このサイトはですね、エイリアンはダイレクトエナジーウェポンを使ったと。直接エネルギーをぶつける武器であると。それから何機か の UFO が目撃されていると。また500人以上の人々が、あるいはスペースコントラクターがですね、ビマーナで研究所しているその500人以上の人が亡くなっていると、この事故によってね。そしてまた別のサイトはですね、プーチン首相はですね、常に述べていると。この1週間の間にアメリカの重要な軍基地がですね、エイリアンの攻撃を受けていると。でビマーナのテクノロジーをアフガニスタンから持ち帰ったためであると。それからまたこのサイトはですね、いくつかの UFO が同時に上空に目撃されているとということですので、もう一度皆さんに、この動画を見ていただきます。で今ね、YouTube でこの動画は全部削除されています。元の持ち主の方がですね、著作権を申し立てて、削除されていますので、これは残った動画といいますかね、それをさらに私がビデオカメラで収めて、こうして YouTube にアップしました。画像がやや荒いというか見にくいのはそのためです。ご容赦ください。ということで皆さんは、まあ、消去法的に、ね、これが稲妻により変圧器が、まあ、爆発したせい事故だというふうにお思いになるでしょうか。変圧器が故障したにもかかわらず、街の様子はほとんど変わってませんですね、電気なんかは。というのことを考えながら、この事故はあり得る事故。またビマーナ級ということはですね、まあエイリアンにもいろんな種類がいるわけですけども、レプタリアン系のエイリアンの乗り物ですね。インドのビマーナ、ビマーナっていうのはインドに現れたUFO を言うわけです。はい、ということを考えながら、このビデオを皆さんご自身で判断なさってみてください。ということです。Thank you very much for watching and see you next time. Bye.